is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and He rolled my sins away. Jesus is the rock, and He rolled my sins away. Jesus is the rock, and He rolled my sins away. Jesus is O le folasaga o lenei aoauli po o lenei vaega o le aso, papa. Tele ituaiga papa. Papa muamua, maa. Papa lona lua, maa na ta e Mose. Papa lona tolu, la e i o i Savaii. Papa lona fa, lea i Fagalii. Papa lona lima, lea i inei Toamatagi. Papa lona ono, ia tatou o e faasolosolo atu lava ituaiga papa eseese. A o le folasaga e faapea, o le papa nanea, le papa i galagala. Ia, o le faataotoga lena o le folasaga. E muamua atu le faatomuaga, ia o le talaaga o papa e fa. E tele lava ma anoanoai ituaiga papa, ae ua lava ia le fa o le a ou fola i lenei afiafi, ia mo le nofo silafia. Ia o le tuufaatasiga, o le faaiuga, ia ma punaoa ia po o references. Ia, o le uiga o le upu papa, ia ma le uiga o le upu nanea, ia ma lenei vaega o le papa i galagala. O le papa, faasino i le maa. O le papa e taua foi o le fatu. Lea e i ai le upu faa-Samoa, natia i fatu alavai. Aua foi o le maa po o le papa lea, tulou, lea e tuu i totonu o le puaa, ia po o le mea tuaolo pe a oo ina faavai le umu, la e maua ai le upu lea, ia natia i fatu alavai. O le lavai, o le aumaiga lea o mea o lau fuafua, laufau, laumanu, ia ma tuu i totonu o le puaa lea e tau i le umu, a o la e muamua i totonu maa, fatu, natia i fatu alavai. E i ai foi le isi vaega o le fatu. Ia, o le fatu, lea e maua ai le mea foi lele o le faaausi, oi o le tafolo, fatu malemo. Aua foi a tolo le niu e tuu i totonu le maa foi lea o la e aasa ona sasaa lea o le peepee ona faatata ai lava lea i totonu i ina, la e maua ai le vaega lena o le fatu malemo. Ia, po o le faasao mai au Tuiloma, faaausi po o le tafolo, tafolo. A, ia. A o le vaega o le a agai i ai le upu, le faamatalaina o le upu nanea, o le nanea, o se mea ua lelei, o se mea ua fetaui, o se mea ua talafeagai, o se mea foi ua amanaia. E le o toe nanea sau tala, e le o toe amanaia sau tala. Le uiga lena o le upu lea nanea. E masani i atupua a Tamasese Evi le Tama a Aiga ona faaaogaina le upu lea i ana folasaga ma le tele o ana faamatalaga. E le o toe nanea. O lona uiga, e le o toe amanaia. E le o toe amanaia, e le o toe fetaui, e le o toe talafeagai. O le upu papa i galagala, o le ma talanoaga ma Auimatagi Sa Monalisa. Fai mai ia Auimatagi, o le igoa sao o le papa lenei, o le papa i galigali. O o na alu ai le matou suesuega i o i le mea o lo o afio ai le tofi, le nofo, ia po o Malietoa Papalii Faamausili Moli, ia ma faamatala ai le version lenei. E tele version, ae pau lea o le version o lea ua ou aumaia i lenei aso. Fai mai, a o tu le faigamalo a Malietoa, sa i ai lana au tautua o tagata igoa o Salima, sa fai le fetauaiga ma Faleata. O i ina foi lea e maua mai ai le upu lea, aua e te sola i le sola a Faleata. O tagata ia Salima, o tagata papae, penitetea. E faaeteete gata lava i latou mai le taimi e tu ai le mata o le la aua e sesega o latou fofoga. Lea la, sa faaaogaina e Salima ma le autau a Malietoa ia le papa lea, lea i Fagalii, o le galigali, o le faamata, o le oloolo, o le faamaai. E faamaai ai a latou meatau. O lona uiga o le papa lea, o le papa i galigali, o se mea faigaluega e faamaai ai, feagai lea ma le tulaga lea ua i ai nei le papa i galagala, e faamaai ai le aufaigaluega mo le tautuaina o Samoa ma le finagalo o le Atua. Se i faasolo pea lau faamatalaga. O le talaaga lena o le Papaigalagala, e tele lava le a foi le tala fai mai sa amata mai gatai Malifa. Ia, masalo ua 20 ma ona tupu ia tausaga talu ona siitia mai nei toamatagi. A o le tala ia, ua leva lava na i gatai o, ia lea faatoa sii mai loa i inei toamatagi ma aumai ai loa le upu lea. O le tele o le gagana e faaaogaina e tulafale, o gagana faaselemutu. Tai faataitaiga, e i ai le tulafale ua ou faalogo i ai o faapea, o la le tula o Saiuta, o le tula lea, la e faapuupuu le upu tulafale. O la le tula o Saiuta, a o le tulafale o Iuta, o le tulafale o le tagata e, tulou, e poto le gutu e tautala. E tele mea o sayings, proverbs, alagaupu mo gagana. O le tula la o Saiuta, o la e faatatau ia Solomona, ona o le tele o sayings a Solomona. O le gagana la lea faatulafale, o le gagana faafailauga e faamumutu. Lea e tele foi lava mea tatou te faapea, o le mea ea o le matau po o le matau. Ae a oo ina fetalai tulafale, e pei e, masalo ana le la i le ava, lea na outou faafofoga i ai, e i ai tulafale e musu ai loa e le isi ia le upu la e tautala ai e ala ai ona faamumutu, o isi mea e faatatope, o isi mea e faavavave ae tau sui ai le tauga ina ia aua ne i maua mai e, leaga foi o le tuufaasologa maiga o mea faa-Samoa e pasi mai i le fofoga, e le moomia le tusi. O le ala lena e ala ai ona faapea ia, ai foi la, o le agaga lena lea e tau faamatala atu, ua tau sui ai le upu lea o le galagala, aua o le mea moni, ua matuai ou fiu e sue pe leai e i ai se mea faa-Samoa e tau o le galagala. Pau lea o le version, pau lea o le mau na ou suesuea mai le afioga i le nofo ia Faamausili Moli aemaise foi o le Aiga Sa Malietoa, o le galigali. Ia, o le papa o le faatolotologatama. O le papa lea, ia, sa ou faia i ai se suesuega e tauala i fesootaiga telefoni, ia, i gataivai i Savaii po o Gautavai, ia, o lo o faamatalaina ai e le tamaitai ia Fiona Fiu Tavita. Fai mai, oka oka se mau lenei i lenei papa. O le papa lea, o le a ou tago e faapupuu atu, aua o nei pages tou te silasila mai ai, e umi naua, ae leaga ua puupuu tele le tatou taimi, ia o le a ou oso atu i tiavi mo le faasaoina o le taimi. Papaigalagala, fai mai, o le tama, o le tama le teine, ua pei e foliga e itagia, nofo vale ane ma si ana tama. O le mau la faagataivai, o le papa lea e latalata i le sami e ave i ai tamaiti e faatotolo ai. Tusa o le faamoemoe lena o le papa lea, e ave i ai tamaiti ina ia vave ai ona malolosi o latou vai, aemaise lava la le taeao lava e ave e faatotolo ai i le papa lea e tau o le faatolotologatama. Ia, e toatolu teine, e toalua teine, se i avatu mulimuli ia le note lea pe a e manao ai, ae toalua teine, e u la i le tama a si teine lea pe e tau faaletonu foi lele. Lea la o i ina, fai mai, o i ina na fai ai tofiga, ona o le tofiga la sa fai, na fai e le tagata lea o Laulu. Fai mai, ua ita ai i teine ia fai mai, Funa e, teine ia, lua te to e fua i le tama a tua e tali, o le a sasaa ese ona sua ia Lufilufi ma Leulumoega, pei lava ua tau maotua ea lau gagana. Ae o le a ou faapuupuu atu ma faafaigofie, o le tofiga lea na fai e Laulu ina ia faamalie ai le loto o le tagata ua taotaomia, o le tagata ua nutimomoia lona loto, ua leai se saolotoga, na fiafia ai la le teine lea ma lana tama, lea la e maua ai le upu lea, ua malie le papa o le faatolotologatama. Lona uiga, ua lava lau tofiga lea ua fai mai, ia ua ou fiafia i ai, lea ua maua ai lou saolotoga. Faapuupuu atu lena. Ia, faasolo. O le ata lea o le papa o le faatolotologatama i o i gataivai. Ia, o le papa i Tau. O le papa lea, o le a faapuupuu atu foi, O le papa e pei e foliga mai i le suesuega sa ou faatinoina, fai mai le vaega lea o le Geology and History of Tau Island, na amata mai i mea o mauga mu. O i la lea e maua ai le agaga o le vaega lea ou te tau toso maia. Na sau i luga le mauga mu, vaivai, form o le liquid. Faapena uma tamaiti e omai i inei. Ia, ma so o se tasi e utuvai mai i le poto salalau, e omai e vaivai. A o le papa lena lea e alu ane i luga, tafe loa laia o le mea lea o le mauga mu ma lo. Tasi le tausaga, 2 tausaga o feoloolo, 3 tausaga ua e tama matua, 4 tausaga, ia ua faauu lau bachelor, ia po o se isi faailoga, ua malo. O le ata lena. Ma o lenei pepa e agai tele i mea o upu valiata. E agai i upu valiata e faaaoga mai ai la papa eseese nei. Ia, o le papa la i Tau, e le toe tau faamatalaina, a o le agaga o le pepa, faamatala atu lona fesootai mai o papa eseese uma, e link pe e sau agai nei lona fesootaiga e afua ai ona faaigoa lenei pepa o le papa nanea le papa i Galagala e maua uma ai vaega nei. Faasolo tatou papa. O le papa o Misi i Avao, Savaii. O le papa lea, e le o toe po foi malae. Papa lea lea na taunuu mai le misionare ma faaliliu ai le Tusi Paia. O i, se vevesi fua ai i mea nei e fai ai translation o mea o dictionaries ma, pau lava lea o le aa o le mea. Tagata na muamua lotea le Tusi Paia. O le faavae foi lea. Tele ituaiga tusiga o le oloo lea ua i ai. O loo. O lo o, o loo. Faitau le tatou Tusi Paia po o le a le faasinoga a le uluai tusi ma le faavae. O le faavae o le Tusi Paia leaga o i na uluai liliu ai i le vaega lea ua taua o le papa o Misi, na i ina i Avao. Ia tatou faasolo. Ia, o Iesu o le papa. Papa la lea e faauma atu ai ma lau folasaga se i uma ona ki atu lea o le kilipi se i saunoa mai le au matutua o le galuega faafaifeau i inei i Samoa, ia ona tatou malamalama atili ai lea. Ia, tau le tuufaatasiga o le agaga o papa ia e fa, ia lea la o le a faamatala atu. O le papa muamua, o le papa lea o le Iunivesite Aoao o Samoa. O le faailoga o le aoaoina amata mai i le papa lea le tolotolo faatolotolo mai lea na faamatala atu mai o le faletolotologa a tama, ia seia oo ina malosi ma atamai e maua i inei e ala ai ona tau le papa i Galagala o le papa nanea. O le papa i Tau, na sau o la e liu suavai, ae uma ane ua malo, maua i inei le papa i Galagala e faamafatotogaina oe e alii ma tamaitai aufaigaluega o le tofa manino o le mafaufau. 3, o le papa lea i o i Avao e tatau ona o faatasi ma le galuega faamisionare. E leai se aoga o le poto ae leai se faautauta e tu ai i luga. Ia pei o se faataitaiga puupuu lena. 4, ia o le taua tele o le papa la lea o Iesu Keriso. Lea o le a faauma atu lau presentation ia i si mea lea. O Oka Fauolo, o le role model lea mo au lava ia, lou fiafia ia i le talanoa a lenei tamalii iloga o le atunuu. Tusa a faamatala e Oka Fauolo se mea, pei lava la na tu ai o references ia o le tatou pepa lea, lea ua misi ia te au. Ia, ae se i faafofoga mai ia si toeaina ma lana E alu lelei ai lou sa. Ma o le papa lena lea na pese ai le fai salamo ma fai mai, a vaivai lou loto, ia e avatu au i le papa e maualuga i lou ao. O le ata lea i le mafaufau o le fatupese Iutaia, pei o le ata o le tagata la e tu i le papa maualalo, a o lea o le a sau lava, sau lava, sau lava le vai la lolofi mai lava, o le a oo ina amalemo. Fai mai lea o lana tatalo, Le Atua e, A oo ina vaivai faapena, pei e faalefetau le upu lea vaivai le loto ae pei faapea, a oo lava ina taulofia au, when I am overwhelmed with the calamities of life, ioe, faapena, a aapa mai lea avatu au i se papa maualuga o tu ai. O ai le papa? O le Atua le papa, aua e toe pese ai fai mai, o le Atua o lou papa, o le papa o lou faaolataga. A sii au i ai ua malu. Na, papa o le Atua manumalo lea ona le alo lea na fai mai. A ia outou loto tetele, ua ou manumalo i le lalolagi. O le tausaga e 1841 na toe foi ai le toalua o Ioane Viliamo, lea sa faamuli i o i Fasitootai ma si ana fanau toalua, tama matua ma lona toalua ia ma le tama laitiiti, a o le tama lona lua la e i Peretania. A ua uma le vevesi o le maliu o sialii maga i Vanuatu, ia ona manatu lea o misionare toe faafoi atu le tina i Peretania. Fai mai la a ou alu atu le vaa lea e alu ai Maria, a lea la ua taatia mai i uta le motu lea o Maga, lea na fasia ai lona toalua e tagata faalematau ma latou faaaoga lona tino. Lea na fai mai ai Malietoa, e le iloa e nei tagata faalematau le taua o tagata na latou aia. Ia, lea la ua sosolo atu le vaa. Ona fai mai lea o le failotu o le taeao ia Maria, o le a se upu o le Tusi Paia tatou taulotoa i i? O latou faiga lena, faiga masani. E tofi po o ai se isi e fai se upu o le Tusi Paia. Faitau loa e Maria upu ia. Le Atua e, a vaivai lou loto, ia e avatu au i le papa e maualuga ia au. Ia la e fai mai le isi misi. O le mauna mai le toeaina o toeaina i le taua o lenei mea o le papa. La foi e tau e le fai salamo, ia a oo ina lofia i vai o le ola, avatu au i le papa maualuga. O le papa foi lena, o le tele ia o faifeau i inei i le Iunivesite Aoao o Samoa e afua ai ona atoa le nanea. Soifua ma ia manuia.